Hello, ripengrang, namtokengama? Changsata ia chango ia gitalgipa video-na anga na·simangko rimchaksoengane. Rimchaksoa sakantikon. Indakemina ia changora anga nang·ni phone-ko, nang·ni phone-ni Facebook-ko, nang·ni phone-ni somoichi maidake lock ka·genchim uako dake mesokatna gita amenga. Nang·ni Facebook-kona dingtang dingtang dake lock ka·e donengenba. Indiba uarangna agreba na·a nambatsranggipa nang·ni Facebook-ko lock ka·anide nang·ni somoian ong·a. Ne, na·a somoichi na·a lock ka·na gita man·gen. Ua somoichi nang·ni Facebook-ko lock ka·na gita na·a Play Store-oniko Ultra Lock-ko skanggipa download ka·e ra·chengbo. Uni gimin anga iako dake mesokatgen, uako dake mesokatako na·simang nina skang na·simang angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·emina bell icon-koba sikdepe donbo. Jedakode changgipino gitalgipa video-ko angni upload ka·atani somoio na·simang gitalgipa notification-rangko man·sona gita man·gen. Uni gimin na·simangna anga da·o dake mesokatgen, name dake nirikbone, injode, haida gualnaba donga. Haida bang·batan man·engen, ba changenggen, indiba jerangan changkuja, uarang ong·ode, uarangde changkuja ong·ode, name dake nirikbo anga dake mesokatgen. Na·simang Play Store-oniko Ultra Lock-ko download ka·e ra·chengbo, da·ode an·ching Play Store-chi re·angna. Da·o Play Store-ona sokbajokmo, Play Store-ona da·ode Ultra Lock ine sebone ino. Ultra Lock ia. One setting-o step taimona lock type donga ia lock type-ko step mo, lock type-ko step maichi na·a lock ka·gen. Hour and minute pin donga, date and month pin, minute and date pin, date and minute, minute and month, month and minute, aro dingtang dingtang chol dongamo man·a. Nang·ni namnikgipa cholchi na·a, chanchia, nang·ni idea-chi na·a dakna gita man·gen mo. Battery-ni percent-rangchiba na·a lock ka·na gita man·aia. Minute-rangchiba hour and battery, somoi aro battery-ni pin-rangchiba dakna gita man·aia mo. Na somoikoba, somoi aro battery-ni percent-rangchiba na·a nang·ni pin-ko tarina gita man·aia. Undake dingtang dingtang lock ka·na gita man·a. Indiba anga da·o na·simangna hour and minute mo, somoi Somoi aro minute-chi lock ka·e mesokatgen ne. Somoi aro minute-chi lock ka·e mesokatgen. To ia somoi aro minute-ko anga tick dakahaba mo. To somoi aro minute-chi, minute-ko tick ka·man·ahani gimin da·ode mo. Somoi aro minute-ko tick ka·jok, tick mark dakjok, da·ode nang·ni Facebook-chi re·ange nibijok da·ode mo. Ia man·jajok. Man·jajok. Da·ode. Da·ode iako on ka·na maidakna nanggen na. Iako on ka·na na, ia nang·ni phone-ni kosako somoi sea dongaba. Nang·ni phone-ni kosako somoi sea donga, iako na·a jakkalna gita man·gen mo. Angni somoide 06:02 dake donga. Ong·engkua da·o 06:02. Ong·jok bas. Indake na·simang lock ka·e jakkalna gita man·gen. Aro indake Facebook-kosan ong·aigijao, nang·ni WhatsApp-koba, YouTube-koba, aro dingtang dingtang apps-rangkoba na·a uandake somoichi lock ka·e donna gita man·gen. Somoichiba aro una agre gipin gipin jeko da·sio na·simang nikba date and month, aro battery percent, aro indake dingtang dingtang mo, undakgipa cholrangchi na·simang lock ka·e donna gita man·gen ne. Uarangko na·simang jakkalemna lock ka·e donbo. Inode nang·ni Facebook-ko sakgipinrang skatang kulie rona man·jawaba. An·ching skatang donode sakgipinrang skatang nang·ni Facebook-ko kulie nigen rokomari dakgen mo. Indiba na·a indake lock ka·e dongenchimode darangba nang·ni Facebook-ko kulie ramrame rona gita man·jawa. Mitela sakantikon, na·simang chakchike niahanina. Gital video-ko upload ka·atkujana kingking na·simang sakantina namgipa angni salamko on·ata. Na·simang ia channel-ko subscribe ka·na gualpajachina mol·molattaienga. Mitela.